Saya kalau nak ngaji tenanan, kalau nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kalau pikir tenan. Nah ini wonten masalahnya ten. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya alladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi iklan pira-pira akad ayil uhudi dikse pira-pira akad al-akad dadi kang wis dikukono wis didadekno Allah dikang benakum antane ira kabeh benaku antaran Allah wa nasilan manusa. Uslatin khalana lakum sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Ini kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Ini balik ke sejarah. Ini bolak-balik niki nu cerita wong Yahudi. Paham kan ya? Itu ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalal loh, sapi dihalal loh. Bahimatul an'am isine sapi, unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalal peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan saat ini kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Cerita nak sapi dihalal. Ora riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi. Ngono lho, paham ya? Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter. Yahudi kan ngultusno sapi. Dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sebenarnya wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalal peristiwa besar. Baik disembelih. Jadi kaya kowe ngalalo kebo Kiai Slamet ning Solo, dijamuki wong akeh kan. Nah cara santri kene kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalalo kebo Kiai Slamet. Nyembelih. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik akeh sing gak wani nyembelih kebo. Iki Mas Arif ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong ke, cara wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul an'am itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi itu butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, anggap biasa. Ini ras biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat ibil dikse unta wal bakar dan wedhus wal namelan. Wal bakar lan satu wal namelan. Aklan kelan mangan saja zabin sause di sebelah. Ilama kecuali perkara islakan din waca pemalikum mengatasi sira kabeh wa tahrimu ngaramno. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmu khinzir wa uhilla bihi wa illallah. Hal istisna mongko istisna mongko. Wa istisna nang upaya kono ento istisna mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krana perkara arada kang anyar teka apa mamnal mati sang mati wa nahlan sepadane mati. Wa ra mukhil soiti khale ora kok ngalalno beburukan. Wa antum khalid sira kabeh khurumun iku lagi ihram. Muhrimuna sira lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasabna apa wiru lafadz wiru alal hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukumi sapa Allah maing perkara yuridu kang kesana sapa Allah ing. Min tahlil sanging alalna wa wiru lan kane tahlil. La tirad ora ana sing nentang kumujud. La tirad ini kirang alif. La tirad ora ana sing nentang kumujud alih ing atase Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman la tusiba sing alalna sira kabeh sa'ira wa ing siar-siar Allah jamu sa'ira. Ma'ali madinihi tegese siar agama Allah bisa diklan guru fil ihram ing dalam saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram bil kita lan perang sing dalam saat haram. Wala hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara udiah kang dinhadiah apa ma ilal haram lan tanah haram. Minan na'ami sange raja kaya kita arji lan ganggu lahu maring hadiah. Walal kola idalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat. Waya tikola iku ma perkara karena kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihimam misajaril haram sanging tanah-tanah haram li mana supaya den amana apa mayu kola fala tatara mongko jengga sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau akola itu alal asabiya wala aminal betal haram lan aja sampai ganggu wong sing nuju betul haram bi antu qatil di wong sing mlebu masjid haram aja mbok ganggu ya taguna kang golek sapa lagi nafat kan ing keutamaan
Mirobi hanya pengiran lagi nabi tijaroti kelan dagangan. Ridwanan lan golek itu. Ini sange Allah dikesti kelan mejo Baitul Haram. Bisa mihim kelawan nyangkane wong akal fasiki kang rusak. Iki wae ta iki mansukun dinasah di ayat baru aklan ayat baru. Masuk perintah itu terus. Wae hal tum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minat ihram sang ihram. Fastodu mukum buru sira kabeh amru ibahatin. Wala jimalan no ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum? Ojo sampai kue dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh kum sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati batas sira kabeh alaihi ngatasi kaum fikot lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kue membabi buta mbok wales. Dan itu ketika Fathi Mekah ya. Niku sahabat kan kata senyarano Nabi bantai mawon. Iki mriyine tukang usir jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepen mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta. Jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir saka Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir saking Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi ngliwat ibadah. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal birri ngatasi kaapian. Jadi zaman itu kathah sahabat sing nyarano Nabi kon bantai. Mergo riyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usai Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa? Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa tawanulan saling nolong sira kabeh alal birri ngatasi kaapian iki mati sing nglakoni perkara umur tukang den perintah sira kabeh diiklan wa takwa lan takwa. Ditarki maklan tinggal perkara nuju kang den tiga sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gentenan. Wala ta'awanulan ojo saling nolong sira kabeh fi hadfu ihdatain fil asli. Al-ismi ngatasi bisoil ma'ati diksi ma'asyat wal udwan ngani ngoyo aita adi diksi ngani ngoyo fi hududillah yang dalam batas-batas ya Allah. Nah ini mumpung ngaji kalau ngaji namun mengalih besok tadi ngaji insyaAllah kalau nak malam Rabu ini apa nanti kalau ngaji ini rati lami misalnya keluar jenengan gak ada keluarga mulai itu gampang mau tapi kalau nak ngaji tenanan kalau nak ngaji tafsir kagak sholat artinya kalau pikir tenan jadi jenengan saat ini pikir saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong menggoni dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Dan ini wonten masalahnya. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering ya kanca mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon, sinten sing kula ngaji. Iki ning era modern ya, ning era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual, di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Terus ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Atau soal ini Mas Heru, kamu DPR PKB atau P3, latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer, dan itu keputusan pemerintah Anda ikut setuju, apa kamu termasuk yaktulu mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Ini kalau PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Ini kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara, karena dianggap kriminal subversi, keluar dari NKRI dan sebagainya, Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu orang Islam juga gitu. Apa mlebu wa yatul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas
bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira dibebaskan sing Kristen tetep Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetep kepinginnya wong Islam kabeh. Butuh sing maksiat tetep maksiat. Pikirannya santri kan wong ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai kiai-kiai walim kalau ditanya gitu mesti syukur. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngatain dong Mas Pur ya. Dulu Sayyid Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Saya Muhammad ditanya oleh santrinya, apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu. Saya Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten itu. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa, menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Ora kok negara syariat Islam.